Hey everyone, it's Edison. In DC. And welcome to Femmes React. We are here to continue our Moonlight Chicken reactions, fresh off of the disintegration of our group reactions with our other friends on Synergic's channel. So we're just gonna finish them here together at Femmes React. I don't know what to say about what happened there, but I understand. People really adore this show, and I think if I was watching a reaction to a show that I cherished and people weren't paying attention to it, then I would feel whatever. So Synergic has to prioritize his viewers, which is definitely very fair. I'm taking the journey into not taking anything personally. So I'm kind of like, okay. I'm back with the family. Yes, the family, the Fem family. I'll take the blame because I'm a big talker. Well, the funny thing is, both of us think it's our fault. Right. It was we have big personalities sometimes. And so it could have been just like too much at one time. So I was like, it's not your fault, DC. I'm the one who made all the bad comments. I feel like I was the one who kind of the cancellation train happening. But that was then, and this is now, and we're right back home. I mean, yeah, the same thing happened with my first reaction that I ever did. We did I Told Sunset About You, and we got like lower than 50% like ratio. And so, yeah, reacting is a journey. There's a lot to kind of like go through in terms of headspace wise when you put yourself out there and you have to tell yourself, be a bit resilient. Not everyone's gonna like ya. Even if they don't like your reactions, maybe it's not personal. So which is why I never read the comments. I'll let you do that. And I'm like, DC, everybody loves ya. It's fine. Which you're probably just saying that, and like in actuality, all the comments, get rid of them. No. There's been no such comments. No, if anyone has a special message for DC, I'll pass it on, which I try to. I like them. Let's get to Moonlight Chicken. People are taking the show very seriously, and I understand because there are some deeper themes, more than I assumed there were, in terms of like really interesting class issues, poverty struggles, what it means to not like a put together family with the nephew and being a parent all of a sudden and figuring that out. So there were good discussions I thought that we had, but then also Liming and Hart and that representation for someone with hearing impairment. I think my problem last episode was like I don't like religious institutions. So when they went to a church, I was kind of like had an ick about it, just because like I find organized Christianity a bit predatory with how they try and recruit people. They're like, at least here that I've seen, at least with the Asian population, they will be like, come learn English with us or come join our, cultural community. But it's like, then they bring the religions into it. I don't know. I don't have good experiences. Yeah, I have a little bit different experience, especially here in the U.S. in the African American community, because we are a marginalized community. One of the center places of the African American community was the church, and that was the meeting place. Like it was the only place that we could go, and it was just a welcoming place and stuff like that. And you can do whatever you want to. Looking throughout the civil rights struggle and stuff like that, some of the leaders and things like that were pastors and preachers fighting for equal rights and equal pay and all this other kind of stuff. But it wasn't on the, if you don't do it, you're going to hell. It was like, this is the right thing to do. Even knowing that there are church rectories and things like that who lend out their places for different groups that are needed that are not connected to them, for different social groups like recovery or whatever like that. It's more of a meeting place less of a doing. So for me, it was just like, they were just opening their place for that. But I also recognize that there is some Christian sects who are like, come get us. And I understand it's not everybody's experience, but that's why I just didn't get the ick from that.
I was just like, okay, they just opened the place and that was that. I think some of the themes that are really interesting is that this is about family of choice. He's being an uncle, he's being a father, and all this other kind of stuff to him. So I think that is, but even with the family of choice, you still have those rubbing and things like that. So yeah, let's get to it. I'm really looking forward to Gaipa. I feel like my obsession with Gaipa and my inappropriate jokes got the reactions screwed up. I'm looking forward to seeing Kaltung again. Also, there's a very interesting thing about gentrification and capitalism and just coming in and taking over where the chicken place is. But also the chicken place is like, Jim started it with his ex, who we think cheated on him. And so like, you started a business with your ex, it's like you're holding on to it, but for what reasons, I wonder. I was going to suggest that maybe we could be Topher, Sean, and Kayla, but I was like, I don't know how to do non-offensive impressions of other people. No. They are irreplaceable. ไหนเมื่อวานใครสัญญาไว้ฮะว่าวันนี้จะตื่นมาวิ่งด้วยกันพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ก็สายไปเสียแล้วสเตตัสใครนะบุลลี่เหรอ Not just them as a pairing. Like I'm just like, okay, just even though it's not like their main ship, it's like, okay, they were together before. Now I'm just like, okay, it's a thing. You're not meant to be invested in them because they're not the default canon couple. But well, of course, they're not Earth mix, but they just, I don't know. I just can't see. I just always see them as Earth mix and just see them with anyone else. Like in a Make-A-Wish, the new one coming out, they have Fluke with somebody else. You know, they're switching up. I'm all for it. I'm like, you gotta mix it up all the time and create a diverse spectrum of representational relationships where you've got twink for twink, mask for mask, femme for femme, twink for twunk, otter for twink, whatever the categories are, you know, like we've got to start showing, hey, two upper class, whatever they do, accountant and marketer, like it's the classic waspy gays. We need more bear representation. Where are the bears? Right? Oh, yeah, as if you're not convinced by that. That's so sweet. And you know, just Earth and Calton are just like glaring at them from the sidelines, but that's okay. ไม่รู้จริงเหรอไม่รู้แต่โกรธแล้วนะไม่รู้ได้นี่เลย Actually, that's not bad. I just, okay. I enjoy it. Maybe that's I totally enjoy it. รูปอะไรอ่ะรูปวันครบรอบไง They even celebrated anniversaries together. หนึ่งสอง Mix, how could you break up with Alan? Like, ของเรากัน anniversary นี่มี N กี่ตัวนะแต่เราก็อยากใช้บ่อยๆกับคนเดิมไปนานๆนะ So they were together for like an anniversary or two. So it's like เขียน one year anniversary จะให้จำได้ไงได้ I knew Wen was the villain. How could you just leave this dude? Break up with him. This is cute. ไปฉลองวันครบรอบปีแรกใช่ไหม Oh, that was 5 years ago. Whoa!
So they've been they together were for 5 years. 5 years. Wow. Okay, so Of course, Alan would be her. 5 years down the drain, and for what reason? You know, he imagined being with Mix for the rest of his life, and then like 5 years is a long time, and also it takes a while to get over them. But for the first year, you're just like, okay, maybe he's not going to be there. But but about the 4-year mark, you're just like, we've set into a groove. We're going to be together. Why don't you love him? กูถามมึงจริงๆนะ Why don't you love him anymore? กูทำอะไรผิดวะ กูไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้วอ่ะรัน มึงอยากให้มันเป็นยังไงมึงก็บอกกูมาดิ กูจะได้ทำให้มันดีขึ้นอ่ะ Okay, you yelling at me is not really like a thing. It's not a. มึงไม่ต้องทำอะไรเพื่อกูอีกแล้วอ่ะ คือมึงไม่มีช้อยอื่นให้กูเลือกเลยหรอวะ มึงอยากเลิกกับกูอย่างเดียวเลยเหรอ กูไม่อยากทรมานมึงเว้ย พอกูจะไปมึงก็บอกให้กูลองเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วพอเป็นเพื่อนแล้วมันเป็นไงอ่ะ มึงเห็นว่ามันไม่เวิร์กเนี่ย แล้วมึงคิดว่าจากแฟนเป็นเพื่อนอ่ะ มันง่ายแล้วเหรอวะ ก็ใช่ไง กูถึงไม่อยากเป็นเพื่อนมึงอ่ะ เพื่อนก็ต้องทำแบบเพื่อนดิวะ มึงพูดคำว่าเพื่อนโดยไม่แคร์เหี้ยอะไรทั้งนั้นเลยนะ ไม่แคร์เหรอ ถ้ากูไม่แคร์กูจะอยู่กับมึงวะ ก็เพราะแบบนี้ไง กูถึงคิดว่ามันพอจะมีทางที่มันจะดีขึ้นได้อะมันดีขึ้นไม่ได้แล้ว แล้วมึงจะให้กูทำยังไง อยู่ดีๆมึงเดินมาบอกเลิกกู บอกว่าไม่รักกูแล้ว เหตุผลต้นตีอะไรของมึง กูไม่เข้าใจ มึงอยากฟังเหตุผลนั้นปะ เหตุผลต้นตีที่มึงพูดอะฮะ กูไม่ได้รู้สึกรักมึงแล้วเว้ย กูไม่อยากตื่นเช้าไปวิ่งกับมึง กูไม่อยากกินชาบูพร้อมมึง กูไม่อยากไปไหนกับมึงอีกแล้ว มึงเข้าใจปะเนี่ย แล้วกูไม่อยากให้มึงรอกูด้วยตอนที่กูอยากกลับบ้านดึกแค่ไหนก็ตาม มึงไม่ต้องมาโกรธกูแล้ว Wow. กูทำไม่ได้ไง กูแคร์มึงอยู่อ่ะ มึงเห็นปะงั้นมึงอยากใช้ชีวิตแบบไหน มึงใช้ไปเลยเว้ย ขอแค่มีกูอยู่ในนั้นบ้างไม่ได้เหรอวะ มึงไม่ต้องการแค่นั้นหรือมึงรู้ว่ามึงไม่ต้องการแค่นั้นเว้ย มึงพยายามเริ่มก่อนตลอดอ่ะ มึงทำให้มันเกินเลยตลอดที่เราเลิกกันแล้วอ่ะ อ๋อ ดีนะ พอเอากันเสร็จก็โทษกูอยู่ฝ่ายเดียว ก็กูทำว่าสงสารมึงไง Wow. Ooh. Not the pity sex. Oh my god. Ooh. Pity pot. Wow. So, this has been something that has been slowly unraveling for a little bit. He's been trying. Wynn has been trying, giving him what he wants, but he can't get it. He just feels bad for like stringing him along. Must be a hard situation. Yeah, you're like, I don't love you anymore. I wanna make you happy, and I still care for you, but I just don't love you, which is so bad, so terrible, such a terrible situation. How do your feelings just vanish? That sucks. It's not that okay. So you can still care about somebody. This is so trite and it's so like you can. There's a difference between loving someone and being in love with them. And he just fell out of being in love with him. And one of the hardest things is like, oh, let's be friends. I mean, you were in a relationship for 5 years. It's not going to be easy just to switch to being friends. But then also, you can't be friends while you're still living with each other and still having pity sex with each other. You have to have that period of separation. And then you can come back and then like build a friendship on totally new terms, you know? I'm sure it's going to give me trust issues. Being with someone for 5 years and then they just like... I mean, snap out of it. You don't just snap out of it. There are signs and things like that. And I think that Wynn gave him signs. He tried to make it work.
We're like, we'll take the PDF. I mean, Honestly, like, look, mix. I mean, like, oh well. People be like, oh, just pity sex. I'm like, yeah, but the second word in pity sex is still sex. And so กูพยายามเต็มที่แล้วจริงๆนะเว้ยแล้วสุดท้ายเป็นไงอะแม่งก็เหมือนเดิมอะทะเลาะกันเหมือนเดิมมึงเหนื่อยปะมึงเหนื่อยกูก็เหนื่อยเหมือนมึงนั่นแหละ Poor Allie. Poor Allie Bally. Can't let it go. กูจะพยายามเป็นเพื่อนกับมึงให้ได้นะ I would take pity sex from Mix. And How are you still on that? I mean, Alan should put all his effort into moving on, which means helping Mix move out. Oh, this is gonna trigger me. Oh my god. I'm gonna skip the intro. why? Because we did the thing where we okay, we can still do the thing. We did the thing where we stared at the camera. We turned her. But we can't do that anymore with them gone. Okay. We can still do it. But- We'll still do it. But what? And this is what I've said. There's like, especially when the breakup, like one person is usually still there in a place of love, and the other person has already been off and gone and stuff like that. So that's where Alan is. He's still in love. Oh, I have to do it after Kuiper. I'm a, Oh, you're doing it. You're doing it. I'm a side character.อูดอัดอะ อึดอัดก็ออกมา จะทำอะไรก็เอาสักอย่าง Right? มึงอยู่ด้วยกันแบบนี้มันเหมือนให้ความหวังเว้ย Uh-huh. กูว่าเต็มที่กับมึง กูรักมึงแค่คนเดียวนะเว้ย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่หรอกวะ It's hard to not take it personally. You fell out of love with me. มึงไม่เหนื่อยให้กูเลยเหรอเฟิร์น ดึกแล้ววะ I mean, honestly, Alan, it's not you, it's him. So there's nothing that you can do. I would have to sleep on a couch or something like that. Sharing a bed is just, especially not right now. กล้อง มึงช่วยดูคอนโดมือสองให้กูหน่อยดิ What? Why do I have to do your job for you? Maybe finding a condo is different in Thailand. Jim don't know what to do. That's not what I said. ถ้าเป็นผม
ผมจะหาทางทำให้มันใช่ให้ได้ ถึงแม้ว่าจะต้องมีคนเสียใจนะ ก็ช่วยไม่ได้ลุง โลกเนี้ยมีใครไม่เคยเสียใจเพราะความรักบ้างอะ ถ้าไม่เจ็บอะก็ไม่ใช่ความรักหรอก เจ็บตอน20กว่ากับเจ็บตอนใกล้40มันโคตรต่างเลยนะคุณ That's true. เหรอครับ What? How's it different? What is Jim short for? Jimmy? Jimmy. Or is it Jimothy? Uncle Jimothy. I just want to call Uncle Jim Uncle Jimothy from now on. Why? That is. It's Jimmy. It's Jimmy's first. Jimothy. Hi, Guy Pa. เจ๊โจไม่เครื่องในชามนึงนะ ครับ Oh, Guy Pa, hey, your shorts, why are they that length? They're sad. ถ้าลุงจะเซ้งร้านอ่ะ ลุงไปยืมตังค์แม่ก่อนได้นะ ให้พาไม่เอาหรอก ก็นั่นแหละ กะแล้วลุงต้องพูดแบบเนี้ยก็เลยนี่มาให้ Guy Pa. He doesn't love you back. Don't throw away everything for him. แม่มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเผื่อลุงจะไปเอายื่นกู้ที่แบงก์เองอ่ะ Oh. No. What? Oh my god. ให้ปายิ่งไม่เอาใหญ่เลย ถ้าลุงไม่เอาก็ไปคืนแม่เอง แม่บอกมา ก็เอาไปคิดดูก่อนก็ได้ ถ้าไม่สบายใจยังไงอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาทำสัญญาก็ได้ ช่วงนี้ยุ่งเหรอพี่ ไม่เห็นมาที่ร้านเลย นั่งด้วยกันปะไว้วันหลังแล้วกัน พี่มากับเพื่อนอ่ะ ไปก่อนนะ I'm really liking this. แล้วพี่หวนเขาไม่มาทำงานที่ร้านแล้วเหรอ Uh-oh. ไม่รู้ว่ะตะกี้มึงไม่ถามเขาแล้ว แต่ผมว่าพี่หวนเขาก็ดูโอเคนะลุง มีอะไร อะไร ก็ไม่ได้มีอะไร ก็แค่บอกไว้เฉย He ain't trying to, say anything, but The music changed like 4 times in the past 30 seconds. Oh my god. Ling Min is very supportive of Wen. Where was this support for Guy Pa? Throughout the whole years. We saw none of it. The bias against Guy Pa. yeah, because he wants him to date someone his own age. Guy Pa, we don't know how old Guy Pa. I think Guy Pa is the same age as Wen. People have said Guy Pa went to university and he's graduated, so he's at least late 20s. Oh, he bought it for his school president. No, I'm just kidding. True. Can't live off your parents forever. Okay. One day. Alright. ๆ เฮ้ย Yeah. No, you can't. จริงๆอ่ะ สนุกไม่มีหรอก Did Li Ming just find him a job? Like, what's going on? Oh, are they the costume things? The mascot. I wonder which one he is. How did they just find this job? Wow. Aww. Oh my god. It's so funny looking. เฮ้ย The costumes. ขอบคุณครับ เฮ้ย I like these two. When already knows. When is such a good surrogate mom? Or whatever when is gonna be.
once he marries พี่ Jimothy. เวิร์นนี่ฮาร์ดเป็นคนหึงหวงนะพี่ ก็เผื่อเก็บตังค์ไปเวิร์กเองอ่ะพี่ จะได้ไม่ต้องไปขอลุงอ่ะ Oh dang, he's not even in the final year of high school. He's got a senior. แล้วลุงเขาไม่ว่าอะไร And he's thinking about his future. ไม่ว่าหรอก How stressful. พี่อ่ะไม่เห็นไปทำงานที่ร้านเลย หายไปนานมากเลยอะก็ไม่รู้ดิ เห็นลุงเขาบอกว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะพี่ไม่ต้องไปก็ได้ คนไม่เยอะอะไรล่ะพี่โคตรเยอะเลยอะแต่ว่าเห็นพี่ไก่ป่ามาช่วยงานที่ร้านแล้วนะ ดีแล้ว Oh my gosh, he really is gonna take the land. Don't do it. Oh Don't- my oh. gosh. Yeah. Ellen. ครับ Don't do it. ประสานครับ Don't no, because it's gonna be like a hard. Oh my god, Ellen hates him. Oh my god. Alan sees him as the. Homewrecker, but no. ครับคุณเซ็นเอกสารขาดไปที่หนึ่งอ่ะรบกวนเซ็นด้วยครับ Oh my god. Alan just wants to. Alan needs to let go. Live and let go. Let go. Dude is acting like ครับ สะดวกนะครับ Earth sold him out to the police or something. Like, เบอร์ติดต่อตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย Yeah. Leave. เดี๋ยว What now? ปากกาผม Ooh. First you're gonna take my mind, ผมตัวติด man, and now you're gonna take my pen. ไม่เป็นไรครับ ถ้ารู้ว่าหยิบผิดไปอะแค่เอาคืนผมมาก็พอ oh, sweetie, sweetie baby. แล้วมึงคิดว่าเขาจะกู้ผ่านปะ แล้วมึงว่ากูจะให้ผ่านปะล่ะ นี่คือผู้จาดีๆของมึงเหรอวะ แล้วกูพูดไม่ดีตรงไหน กูแยกแยะได้นะ เรื่องไหนเรื่องงาน เรื่องไหนเรื่องส่วนตัว Okay. ถึงเขาจะคู่ไม่ผ่านเนี่ย กูก็ชอบเขาอยู่ดีแหละ แต่บ้าน3-4 หลังฝั่งร้านข้าวมันไก่มึง ยังไม่ตกลงเลย พี่แล้วถ้าเกิดไม่ได้อะไม่ดีเลยโครงการไปก่อนนะ กูว่ามึงขึ้นโครงการไปเลย ไม่ต้องรอหรอก ยังไงเนี่ย เดี๋ยวพวกบิ๊กเขาก็จัดการเองแหละ นี่แม่งประเทศไทยนะเว้ย Ooh. See, this is what I was thinking about anyway. That ไปใช้ they'll either do it above board or that they're going to do it some it's going to get sold. It's like some underhanded, dirty, back alley, like forceful stuff if he doesn't sell. Just saying like, oh, of course they're going to say this is Thailand. So I think it's going to be a little bit more nefarious and not just buying him out. แต่กูงงนะ มึงเลิกกันแล้วแต่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ Right. เพราะมันแปลกๆด้วย You're the one who's meant to look for a condo for me, so get to it. Chop chop. Like, ก็มันบอกว่าเป็นเพื่อนกันได้มันโอเคอะไอเรื่องเป็นเพื่อนกันได้อะ Never มึงเข้า works. ใจมันดีเว้ยแต่มึงลองนึกภาพตามนะ เพื่อนที่มาจากแฟนเก่า แล้วคนเคยกันอะต้องมาอยู่ที่เดียวกัน ห้องเดียวกัน เตียงเดียวกัน แล้วคนขี้เหล้าอย่างมึงอะลั่นแน่ๆเลยว่ะ
ลั่นเหี้ยอะไรมึง Oh, okay, ต้อง sure. หาที่อยู่ใหม่แล้วไง I hate when that happens. When you just like let it go to the voicemail, and then they see you, you're just like, oh crap. ลุงเป็นเรื่องของลุงเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไร ผมแค่ไม่อยากคุยด้วย But you're talking to me ไหน now. ลุงบอกว่าถ้าเป็นอะไรอ่ะ ให้มาคุยกันต่อหน้าไง Oh yeah, I did send it. My bad. แล้วคุณมีอะไรว่ามา เพราะผมไม่ต้องการอะไรจากคุณไงเวิร์นผมว่าผมก็ชัดเจนตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งตอนเนี้ยยิ่งชัดเจนกว่าเดิมอีก ลุงลองใช้เหตุผลหน่อยดิ ผมกับเขาเราเลิกกันแล้วจริงๆอ่ะ เราสองคนเป็นเพื่อนกันอ่ะ แล้วเขายังอยู่ด้วยกันเฉยๆอ่ะ What kind of friend to knock you over? คุณจะเป็นอะไรแบบไหนกับใครก็เรื่องของคุณเลย อย่าดึงผมเข้าไปด้วย ผมไม่เกี่ยว เกี่ยวดิลุง ลุงก็รู้ว่าผมชอบลุงอ่ะ แล้วผมก็มั่นใจเหมือนกัน ว่าลุงก็ชอบผมอ่ะ You sure about the get? You took me over to your house. I played with your cat. We watched movies. หวนคุณจำได้ไหมว่าผมเคยถามคำถามคุณ ว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม Okay. ตอนนี้อะไร ผมโตแล้วนะคุณ ผมไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนแบบนี้ Guys, life is complicated enough. จิมข้าวมันไก่จานหนึ่ง Timothy. I mean, you're the one who's making it complicated, Timothy. Well, no. I mean, you have trust That issues. is a horrible name. I'm glad you don't have children That's- because you would name them something weird. Oh my God, Timothy, I ทิ้งกู แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะ Oh my god. มึงไม่ต้องเสือกหรอวะ เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ ตอนนี้อะไร ผมโตแล้วนะคุณ ผมไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อนแบบนี้ มึงเลิกกันแล้วแต่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ มึงจะเอายังไงเอาให้มันชัดๆนะเว้ย Am I the villain? Am I the villain of this season? Is that me? it's not me, no. ฮัลโหลลัน เย็นนี้ว่างปะมึงรู้ปะกูเริ่มกินเนื้อตอนที่กูเริ่มคบกับมึง รู้ดิ ตอนนั้นที่กูเห็นมึงกินเนื้อคำแรกอ่ะ กูเห็นหน้ามึงกูก็รู้แล้ว มึงไม่เคยกิน มันเดทแรกอ่ะ มึงพาไปกินเนื้อนอกด้วยเลยกินเอาใจหน่อย Oh. แต่ตอนนี้มึงคงชอบกินไก่แทนแล้วนะ เมื่อก่อนมึงไม่ได้ขี้ประชดแบบนี้ด้วย Oh, so you don't like my sarcasm? Is that why you broke up with me? Huh? หรือเปล่า กูบอกไอ้กล้องแล้วนะเว้ยว่ามึงกับกูเลิกกันแล้วอะ มึงชวนกูมาเพื่อบอกเรื่องแค่เนี้ยเหรอ แล้ว4-5 เดือนที่ผ่านมา มึงให้ความหวังกูทำไมวะ กูผิดเองอ่ะอารันลึกๆแล้วอ่ะ กูก็หวังนะเว้ยให้มันดีขึ้นเลยทุกอย่างที่มึงทำอ่ะ ไม่ใช่กูไม่เห็นนะเว้ย กูเสียใจ กูเป็นฝ่ายรักมึงน้อยลงแบบนี้ Hmm. แต่กูโกหกตัวเองไม่ไหวแล้วอะ กูถามมึงหน่อยดิ
ถ้าไม่มีเรื่องคนอื่นเข้ามา เราจะมาถึงจุดนี้กันปะ กูก็ถามตัวเองเหมือนกันว่ามึงแต่ต่อให้ไม่มีคนเข้ามา มันก็คงไม่ดีขึ้นหรอกมึง I think because he had reached that point before there was someone else. กูว่า กูอยากทำเรื่องนี้ให้มันชัดเจนสักทีนึงอะ เพื่ออะไรวะ เพื่อที่มึงจะได้รู้สึกว่าตัวเองไม่เฮี้ยเหรอ เปล่าอะไรถ้าที่กูจะได้ปล่อยมันไปสักทีนึง The hell is that squeaking noise? I know, right? I just so annoying. It's such a poignant moment, and I'm just like, มึงจะทนอยู่กับคนที่เขาไม่รักมึงทำไมวะ ก็นะครับ เดี๋ยวขอเติมฐานให้นะครับ ไม่ต้องละครับ wow. These metaphors are not subtle. Oh my god. เป็นเพื่อนกันจริงๆสักทีนะมึง มึงกลับไปก่อนได้เลยนะ That hurt. That just hurt. It was just so sad, and it really felt like an ending and things like that, and just being on both sides of that in the past it just hurts, and it's just, and it was heartfelt, and it was just a lot. I don't know, it was just a lot. แล้วพาแพลวไปอันเดอร์ซาวยัง ไม่ซาวหรอกลุงเปลือง เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็เลี้ยงเหมือนกันหมดอ่ะ แต่โตมาให้มันเลือกเพศของมันเอง ถึงเวลาทำไม่ได้อย่างที่มึง Oh. เดี๋ยวนี้ใครเป็นตุ๊ดใครเป็นทอมใครเขาสนกันนะลุง What does it have to do with anything? ได้มากกว่าชนะเว้ย Like finding the gender of the baby, is not a matter, and I think that's all good. However, prenatal care, like an ultrasound and other things like that, to make sure that the baby is okay and growing, is important. Like, I think that you still need prenatal care and with ultrasound and seeing if the baby is good and gestating and stuff like that. But finding the gender and he is like, I like that aspect. Yes, that's my 2 cents. หรือใครมีความสุขกว่าก็ชนะแล้ว He is an ally. ไว้พามาบ่อยๆ แบบไหนวะ Oh.
Oh. มึงก็ปกตินะสำหรับกูอะ Head touch. What? Oh, he's teaching him how to drive a bike. เชี่ย Re- Okay. Is he okay? Is he okay? Oh, it's just a tiny little wrist scratch thing. Right. It's not a big deal. Oh my god. Now you're gonna have to work for him even longer. Oh, Timothy. Oh gosh. Your hands are full now. สอนฮาร์ดขี่มอไซค์เนี่ยนะฮาร์ดก็หูหนวกนะ ป้าครับ คนหูหนวกก็ขี่มอไซค์ได้ครับฮาร์ดเขาขอให้ผมสอนเองอะ แต่ป้าไม่เคยอนุญาต เรื่องเก่ายังไม่ทันหาย เรื่องใหม่มาอีกแล้วนะ ผมขอโทษแทนหลานด้วยนะครับ ไอ้ลีมิง มันทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ ก็ฮาร์ดขออะ หยุดพูดได้แล้ว มันบอกว่าอยู่บ้าน ยัง เดื ยิ อก Yeesh. อีกแล้วนะ เห็นฮาร์ดเขาเป็นใบ้จะพูดอะไรก็ได้เหรอ ใบ้อะครับป้า ป้าไม่รู้อะครับ คนหูหนวกเขาไม่ชอบให้เรียกเป็นคนใบ้อะเขาแค่หูหนวก ไอ้ลีมิง Timothy. ให้หยุดพูด Timothy's scared of the authorities. ก็มันจริงอะลุง กูบอกให้หยุดพูด เขาบอกคุณป้าไม่รู้อะไรเลยอะเขาอยากมีชีวิตแบบคนอื่นบ้างอะไม่ใช่อยู่แต่บ้านแบบเนี้ย แม่ไม่รู้จะ พูดอะไรอ่ะฮาร์ดพูดอะไรอ่ะ เขาหูหนวกมา3 ปีแล้ว Three. คุณป้าไม่ยอมเรียนภาษามือเลย เขาพูดอะไร เขาพูดอะไร Oh my god. You better start charging her for some translation services. Ugh. เขาบอก คุณป้าอายที่เขาหูหนวก ฮาร์ดแม่ขอโทษนี่แม่ไม่รู้จะพูดยังไงดีลูก ช่วยป้าหน่อยที่บอกหน่อยป้าฮาร์ด ไม่เป็นไรคุณ ไป
ล่อยลูกไปก่อน ทำไมขยันสร้างเรื่องนักวะ แล้วผมอยากให้มันเกิดอะลุง ก็อุบัติเหตุปะ มันจะไม่เกิดหรอกนะเว้ย ถ้ามึงไม่พาเขาออกไปแบบนั้นน่ะ ก็มันขออะแล้วผมก็เป็นเพื่อนคนเดียวของมันอะ แต่มึงก็ไม่ควรพาเขาหนีออกไปแบบนั้น ลูกเขามีพ่อมีแม่นะเว้ย เกิดเรื่องใหญ่ก็จะทำยังไง ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดไงลุง When? Oh Answer the my phone. God. Just answer the phone. There's nothing left to talk about with when, is there? I mean, like... You're gonna talk to him one way or another, so I mean, they already talked. He's like, life's too hard. I don't need ya. Is this Gaipa? It's never Gaipa. It's never Gaipa. ผมไม่มีที่นอนแล้วอะลุง พรุ่งนี้ยังมีให้เราได้ไขว่คว้าหัวใจ พรุ่งนี้ยังมีให้เราเริ่มใหม่ถ้าเธอยังรอ Jim is just collecting people. Like he just collects people. Episode 5 of Moonlight Chicken. Seems like Jimothy is slowly coming around to the idea of Wendy Williams. And he's like, okay, you know, I should probably be more open to this. I don't know. Like, I'm not sure what the evolution is there, but there's still the rest of the characters to go through. You were affected more by the situations. I kind of am not as experienced in those things, so I did not really like relate to the breaking up and the emotions. I found everything just really emotional, and just the breaking up is always a hard thing to do, and especially when it's always a process, and like it's like, okay, maybe I can relate to, like, okay, maybe we can just, maybe you'll get better, maybe you know, it's over, last I would call it, but hey, we're holding on hope, we're both holding on hope that it get better, but then it's like you come to that point where you just like, you both know this is the end, and there's no turning back, and you both let go of that little last remaining hope, and it's a new beginning and things like that, and it's so painful because it's indescribable unless you've gone through it, and I really can't say what it is. And then also I totally related with him because, you know what, like Jim, when he was like, yeah, you know, being hurt at 20 is different from being 40, but also it's like you get tired of playing, like the games that you're playing in your early 20s is not some games you still want to be playing as you go on to life, because you're no longer there, you know. So we're no longer doing kid stuff, you know, all of that insanity that Wynn was bringing into his life, because that was really kind of immature insanity. The stuff with Hart was just also really heartbreaking, because it's like, it's kind of like we said before, but then also his parents were trying to speak with him, but guess what? In the last 3 years, they learned no sign language. Kind of messed up because Lynn was there for, I don't know how long. He was there for a couple of months, and he's learned all of this sign language, and he's done all this stuff for Hart.
And I understand how Hart feels. It's like, you know what? Not only have you not tried for me to learn sign language, but I haven't left the freaking house. And the one time that I get left out the house, I'm okay. But are you ashamed of me? Like, I know that his parents wanted to protect him, but then also he feels like he just wants to be normal. And that's one of the things in which he found in the previous episode when he got to be social around other deaf people and things like that. People just want to feel normal. They don't want to feel like be in a whole bunch of bubble wrap and wrapped up and feel special. And it is just really interesting. And like, Alan, how is he going to do it? And then it is a lot deeper and a lot of emotional than the regular GMMTV things. It's also very sinister the way they were like, well, if they don't sell, it's just Thailand. Yeah, I feel like the parents, they're not malicious. They were just, protective or not knowing how to deal with that situation. I think everyone's doing it tough in their own way and just trying to navigate these problems. It would have been better if, even though that the parents want to protect him, that if they learn how to talk with Hart and see what Hart wants, and Hart wants to go to college and go to school of engineering and stuff like that. Like, what do you want for your future? Like, and this is kind of opposed to Lynn, who doesn't know what he wants in the future, but which is also very valid. But what do you want? You know, if you just have that conversation, you know, just having a conversation with somebody to just meet them halfway. I think his parents were in denial. Like, they were still grieving. People aren't doing that. No, I mean, but it's they weren't the ones that lost their hearing. It didn't affect them. I know, but like, it's like, that's just how people deal with things. They just ignore the problem, pretend it doesn't exist. Coping mechanisms. I would push back on that to say that they're not ignoring that it didn't exist, because if they were ignoring that it didn't exist, then they'd let him go out into the world. They're overcompensating for it existing, and like it's the only thing that's happening. They're afraid that their child will get hurt because he's more vulnerable. And they don't know how to deal with it. I think they just didn't have the resources available to them to know how to raise or continue raising Hart in a way that is appropriate. Lynn found the resources. He found the resources. And he's not even rich. He found the resources. He found a group. And it's like the Lynn without resources was able to give Hart a little bit of what he wanted. I mean, okay, sorry. Mothers are my weakness. Whatever, however they are. We know this from 180 Degrees. So, anyways, Moonlight Chicken episode 5. Thank you for watching the reactions with us. I know we all miss our friends. We do too. But we shall finish this series off just the family. See you next time for the next video as we rejoin Jimothy, Wendy Williams, Leslie. Bye, everyone. Bye. See you later.